namhlanje besinedlanganiso namajoni elizwe lethu sisamkela inkqubo abayilandelayo asele beyenzile kumanye amaphondo. Siyibona uba inkqubo efanelekileyo enhle kakhulu ebekufanele uba kudala sayenza siyi-province, ingakumbi iprovince ezingca ngezolimo. Sinomhlaba, sinemfuyo, sinento yonke. Bekufanele uba seliphondo sikumgangatho ophezulwanyana kule ndawo sikuyo xa ujonga ezolimo. So siyithatha ngento bizawusinceda ke ukuqinisa iziseko zorhulumente khona ukuze urhulumente akwazi ukumelana nenkqubo-mgomo ayinikiweyo yokuqinisa urhulumente, ibe ngurhulumente okwazi usebenzela abantu, ozinikezeleyo ebantwini, usebenzisa isakhono sikarhulumente. Amajoni kasincedisa kuloo nto. Sisebenza nawo kwiinkqubo ngeenkqubo zokuqeqesha abantu, ngakumbi abantu abatsha apha ephondweni. Sisebenza nawo ekwakhiweni kwezaa bridges zasemakhaya sizibona apho abantwana bangakwazi uwela besiya ezikolweni. So basenzele umsebenzi olula, ukusebenza nabo wenza umsebenzi wethu ube lula kakhulu. So siqinisekile into yokokuba ngalena i-initiative futhi baza nayo sizawukwazi usebenzisana. That's why ndithe within 14 days funeka sibe sisebenzile, siyayisayina i-memorandum of agreement nawo amajoni, which covers all aspects across the socio-economic spectrum, so that we are able to help our province to move forward. So we are exactly on the kind of a route that we've announced as a province, that would want to build an enterprising province that really gives the boundless opportunities to its citizens. So we're working towards that. So ndicinga uba le ntlanganiso yanamhlanje ikhulula umphefumulo wam kwaye ivula ingqondo. Zininzi izinto urhulumente befana uba uyazenza xa besisazana uba ubani wenza ntoni phi, ingxaki kungazani. So isincedisa nakule nto uthi ke masiqokelelane, sisebenze sonke endaweni enye, amajoni, u-correctional services, amapolisa, si-state eso, isixhobo zeziteyiti zilapho. So kuzawuba lula urhulumente ezinye ingxaki angathi unazo zibe lula xa uyazi uba urhulumente angakwazi uyisolva le problem. Thank you so much.